Hasteo tabuk bwtharlai toklai tei manwi khoklaimani hai koktwma sal brum brumno kasai phai tongo. Abo haino koktwma sikokrok tabuk borok nogo borok kwrwi sep nai naino manwi khwnwi rangchak richakrok khogwi tongo. Yang MLA Gopal Chandra Roy ni nokni bo haino dosamini horo sikok habwi nokni rangchakni chain nok khobwi gold plate ni kan manwirok bo haino khogwi twlangwi thangmani patimung. O patimungno twino Purbo thanao complaint bo rijakmani. O complaint no rwksawino Maharajganj Outpost Police tei Purbo thanani police rok kwthamungo kwthawi borok naitugmungo ongkhorwi romwi mankha MLA ni nogo sikok hapnaino. Bono romwi twi phaijakha Basgramni tei twi phaijakha bono Purbo thanao. Sodor SDPO Deprasad Roy sai khwnarikha, hatio bebagwi 5 lokho rang mari nwngnai o rangchakni manwi tei sikokno police remand sanwi tisajaknai Dorbanogo tini tei bobai sabo sabo kwrwngjak tong, aborok bo haino tabuk naitugjaknai hinwi sai khwnarikha SDPO Deprasad Roy koktwma thumnairokno. দশমী, বিজয়া দশমী, আসলে দুর্গা পূজার দশমীর দিন রাত্রিবেলা এই ঘটনাটি, একটি চুরির ঘটনা সংঘটিত হয় আমাদের মাননীয় এমএলএ গোপাল রায় মহোদয়ের বাড়িতে। সেই অনুযায়ী 14 তারিখ আমাদেরকে ঘটনাটা রিপোর্ট করা হয়, উনি জানান। ঘটনাটি জানার পর আমরা একটা টিম তৈরি করি, আমাদের leadership of OC east Rana চ্যাটার্জি এবং সঙ্গে কলেজ, এমজি বাজার আউটপোস্টের ওসি শুভেন্দু দাস এবং থানার আরও কয়েকজন অফিসার। তো ঘটনা তদন্ত করে আমরা সঠিক চোরকে ধরতে সক্ষম হয়েছি। তার পজিশন থেকে আমরা এই সমস্ত জিনিসপত্র উদ্ধার করতে পেরেছি। এর মধ্যে গোল্ড এবং গোল্ড প্লেটেড আছে জিনিসপত্র, তো যেগুলি বাজার মূল্য মানে আনুমানিক 5 লক্ষ টাকা তো হবেই। আজকে তাকে কোর্টে ওঠানো হবে, পাঠানো হবে এবং আমরা রিমান্ড চেয়েছি যে এই ঘটনায় ও ছাড়া আর কেউ জড়িত আছে কিনা সেটাও আমাদের ক্লিয়ার করতে হবে। এবং আরেকটি ছোট্ট পার্ট বাকি আছে রিকভারির, ছোট্ট একটা অর্নামেন্টস আরও বাকি আছে, আমরা ওটাও রিকভারির চেষ্টা করছি। স্যার, কোন জায়গা থেকে ধরা হয়েছে তাহলে? জগুরিমুড়া থেকে ধরা হয়েছে। তার নিজ বাসভবন থেকে? ওনার নিজের বাসভবন থেকে ধরা হ্যাঁ, হয়েছে? ওর পজিশন থেকেই সব উদ্ধার করা হয়েছে। ঠিক আছে।